Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwer n Sisi. Ssarameɣ bxir tellam irkel. Ass-agi wwiɣ-awen-d chou-fleur. Voilà, aql-aɣ di lweqt n chou-fleur. Donc, uqmeɣ comme une purée. Comme une purée di lfur, avec des légumes sautés. Voilà, avec une crème, uqmeɣ sufella de fromage et de beurre. Voilà. Akka ad txedmem aseqcer akin n chou-fleur. Ad s-tekksem yakk ayen i yettucin akka fell-as. Ma tafem akka. Voilà. 5, 5 ad d-ikkes. Voilà. Donc, aql-i rriɣ i waman. Ad ssewweɣ ciṭṭaḥ n chou-fleur-agi deg waman. Ad ssewweɣ deg waman avec un Jumbo, iwakken ad yibnin zdaxel. Voilà. Ad as-rreɣ ad yeww. Mbeɛd ad uɣaleɣ à les légumes sautés. Voilà. Akka. Atan ad s-xedmeɣ un cube de bouillon. Ad wen-serseɣ le lien-ines ddaw la vidéo. Xedmet les cubes de bouillon deg uxxam, iwakken ad tbeɛdem yakk les produits chimiques i yellan di les cubes de bouillon. Donc, voilà, ad wen-serseɣ le lien ddaw la vidéo. Voilà. Yiwen ad t-uqmeɣ i chou-fleur. Wayeḍ ad t-xedmeɣ di les légumes sautés. Voilà. Ad kfuɣ ad rreɣ chou-fleur-agi ad yeww. Les légumes sautés, ḥwaǧeɣ dagi snat tbeṣlin. Ad tgezmem akka. Un cube de bouillon. Snat n ṭumaṭacin, snat n ẓrudiyatin, snat n tfelflin. Moyen yakul, ad ssewweɣ di zzit. Ad uqmeɣ dagi azal n tlata n tjeɣlin n zzit. Zzit, l'huile végétale. Ad smireɣ dagi tibṣelt, snat tbeṣlin i yellan da. Aha. Win yeksan tifelfelt tazeggaɣt yelha ad tt-id-yernu pour faire des couleurs di les légumes-agi sautés. Suqmeḍ, win yeksan ifelfel-nni awraɣ, win yellan di lxariǧ, dagi ɣur-neɣ ulac. Voilà. Donc, akka. Tuqmeḍ yakk yiwet yiwet neɣ snat snat, ɛla ḥsab temɣer n lxeḍra. Ad s-d-rnuɣ ẓrudiya akked tfelfelt. Meqliɣ. Ad s-d-uqmeɣ cwiṭ n lemleḥ. Ad s-d-rnuɣ ciṭṭaḥ ifelfel aberkan. Ad d-rnuɣ ṭumaṭic. Voilà. Ad twalim akkaki d izeggaɣen, d izegzawen. Nni as-d-yernun awraɣ. Voilà. Ad ibninen irkel. Ad ten-ǧǧeɣ tura akka ad qqen cwiṭ. Ad s-d-rnuɣ le cube de bouillon. Yettak lbenna mliḥ, lbenna tameqqrant i yettak i lqut. Yif win n berra. À chaque fois, wen-d-ttawadeɣ waki. Voilà. Akka. Ad ǧǧeɣ les légumes akka ad qqen. Tura mi d-wwan akkaki les légumes sautés-agi, Tura ad uɣaleɣ la crème au fromage. Sɛiɣ dagi nnefṣ lkas uyefki. Nnefṣ. Sɛiɣ dagi xemsa n tfednin n ticcert, snat n tjuɣlin n wudi, xemsa les portions au fromage. Sɛiɣ daɣen dagi 150 à 200 grammes le fromage de chèvre i xedmeɣ. Kunwi le fromage i d awen-yehwan xedmet-t. Voilà, donc le fromage de votre choix. Tebɣam mozzarella, tebɣam ayen i wen-yehwan. Uqmet deux fromages d aya. Tura mi yefsi yakk ayen yellan deg-s yakk, sɛiɣ dagi lmeɛdnus. Ad kent-mleɣ une astuce. Ma yella ur tesɛimt ara deg uxxam, ur tufimt ara akka teqqimemt, akken ad teqqimemt en panne. Tzemremt ad taɣemt une quantité, ad teččaremt akkaki, ad teččaremt des porte-manger akka. Ad sen-ternumt aman, aman, ad yeqqim akken s la couleur-nni-ines. Ad t-id-teddmeḍ akkaki, ad tḍeggreḍ lḥaǧa-nni ad txedmeḍ. Voilà. Ad yefsi daki, yesɛa ciṭuḥ n waman, mais c'est pas grave, c'est une crème. Voilà. Lmeɛdnus, waki d-uqmeɣ, as-tuqmemt, ma tesɛamt deg uxxam, uqmemt nnefṣ n tmeqqunt n lmeɛdnus. Tura chou-fleur atan yewwa, ṣeffaɣ-t, kkseɣ-t-id seg waman-is. Ruḥ ad t-miksiɣ, ad t-miksiɣ. Tura aql-i miksiɣ-d yakk chou-fleur-agi. Teḥwiǧem daki tlata n tjuɣlin, tlata tmellalin. Teḥwiǧem daɣen snat tjuɣlin n zzit uzemmur. Yiwet. Akka. Ad d-rnuɣ tlata n tjuɣlin n lfarina. Ad d-rnuɣ lfarina. Tt-sifeɣ. Ad d-rwiɣ yakk le mélange-agi. Suqmem daɣen cwiṭaḥ n lemleḥ. Voilà. Mi yewjed akka, yexleḍ mliḥ mliḥ. Ad teddmem yiwet n ssniwa i yesɛan udi. Ad tesrusum akka s tejɣelt des boules. Pour ne pas srusuyem ara taḥbult yakk bac ad yili l'espace. Ma smireɣ lxeḍra nniḍen ad tekcem ar daxel. Voilà. Voilà. Akka tura. Ad s-d-rnuɣ les légumes-agi sautés sufella. Kul yiwet ad s-xedmeɣ akka cwiṭ. Akka. Mi kfiɣ yakk les légumes sautés-agi, ad d-smireɣ akka cwiṭaḥ le fromage-agi. Le four atan xedmeɣ-t ad yeḥmu. Voilà. Voilà. Ad t-rreɣ tura ad yeww, ad igratini. Voilà, atan yewwa. Déjà, ɛemmareɣ-d seg-s. Voilà, il est très, très, très bon. Voilà. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb la vidéo. Ssarameɣ ad tebḍum, ad tpartajim les amis-nwen. Voilà. Parce que bninet mliḥ la recette-agi. Voilà. Ǧǧiɣ-ken di lehna, talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.